Jankala. Okay, nwa m. Oya, let's go. 70 years old man. Ah, something is choking me o. Ah, my daughter, e really chook me o. I say chook chook dem for this okada o. Will you keep quiet, child? Oga, stop. Something dey chook me for morning. I dey tell you, make you answer me. So just talk am, e be like say chook chook dey for this Oga, abeg, calm down. Oga, calm down. Abeg. Make I calm down, my daughter. This man. This one, ah, ah, ah. Aha, I talk am. See this old Something dey vibrate for my back since. Man, I no believe you. I say make I help you. So as you come for my I no tell you. Which kind embarrassment be this one? My daughter, hey, I no even know. No say this one e dey work different. If this one don dey work, this one e go off. Chai! You see this one, na him dey on now. This one e don off. My daughter, na this one na him no get sense. This one e don off. Continue. This one e dey on. Anytime wey this one e off, na this one dey on. If this one e off, this one na him go dey on. No vex, my daughter. Limau. Eh? No vex. 70 years old man. Hey. Abeg, no vex. Baby, come. Let me drop you. Don't mind that useless man. Ah, person no fit. Una wan leave me? He shock you. Una wait. Na useless man. Hey. I no tell you. Hey. Those people don leave me for here. Hey. Iburogi, you see you? Why you go on? Na this one I tell am make e on, e go off. Na this one na e come on. Eh? You see, you don put me for road now. Who go carry me go where I dey go? Hey! Hey! Oh. 70 years old man. Okay. So dey go small small.